15 zaang 269 wuov pin sou, Nzamc Leiz-Latc. Ninh nyei zaang 15 zaang, da'yietv yiemc. Hoc dauh guangc zaeqv nyei hnyangx. Beiv mangc Lewi 25 zaang da'yietv yiemc mingh taux da'cietv yiemc. Da'yietv yiemc. Mouz nzunc buangv siec hnyangx wuov hnyangx meih mbuo oix zuqc guangc zaeqv oc. Da'nyeic yiemc. Oix zuqc hnangv naaiv nor zoux dauh dauh zaeqv ziouv oix zuqc guangc ninh nyei gorx-youz, se caux ninh juangc fingx nyei I^saa^laa^en Mienh qiemx ninh nyei zaeqv, weic zuqc Ziouv ganh gorngv, Guangc zaeqv yie nyei ziangh hoc taux aqv. Da'faam yiemc. Se gorngv gaav bun ganh fingx mienh heuc ninh jaauv duqv nyei, mv baac gaav haaix nyungc bun caux meih mbuo juangc fingx nyei gorx-youz, oix zuqc guangc bun ninh. Da'feix yiemc, da'hmz yiemc. Se gorngv meih mbuo ei nzengc Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh, nyei waac, longx-longx nyei gan yie ih hnoi jiu bun meih mbuo naaiv deix yietc zungv lingc yiem meih mbuo mbu'ndongx, ziouc maiv maaih mienh jomc mienh, weic zuqc yiem Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh, jiu bun meih mbuo nzipc benx meih mbuo nyei buonc deic-bung. Ziouv oix camv nyei ceix fuqv bun meih mbuo. Da'luoqc yiemc. Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh, oix ziux ninh laengz nyei waac ceix fuqv bun meih mbuo. Meih mbuo oix gaav mienv nzuonx bung oc. Bun camv-guoqv nyei baeqc fingx, mv baac meih mbuo maiv zuqc gaav haaix norm guoqv nyei. Meih mbuo oix gunv camv norm guoqv nyei baeqc fingx, mv baac ninh mbuo maiv duqv gunv meih mbuo. Da'cietv yiemc. Se gorngv yiem Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh, jiu bun meih mbuo nyei deic-bung maiv gunv haaix norm mungv gu'nyuoz maaih dauh meih mbuo nyei gorx-youz jomc, meih mbuo maiv dungx zoux hnyouv ngaengc, hnyouv njapv, maiv tengx ninh. Da'betv yiemc. Zungv oix zuqc zoux hnyouv jangv bun ninh, gaav gaux ninh qiemx longc nyei ga'naaiv. 9 yiemc. Oix zuqc faix fim, maiv dungx yiem hnyouv hnamv maiv benx nyei sic ziouc hnamv, Aav, lamh taux 7 hlaax, daaih 7 hnyangx guangc zaeqv nyei hnyangx aqv. Meih mbuo nyei hmien yaac mbienv mbienc nyei mangc meih mbuo jomc haic nyei gorx-youz. Meih mbuo yaac maiv bun haaix nyungc ninh. Ninh oix gox Ziouv, meih mbuo ziouc maaih zuiz aqv. Oix zuqc buangv hnyouv bun ninh yaac maiv dungx koh-fiqv. Hnangv naaiv zoux, Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh, ziouc ceix fuqv bun meih mbuo nyei hnyangx nyungc-nyungc gong. Maiv gunv meih mbuo zoux haaix nyungc. 11 yiemc. Yiem wuov norm deic-bung mienh jomc mienh yietc liuz maiv haih nzengc. Weic naaiv yie mbuox meih mbuo, oix zuqc zoux hnyouv jangv tengx mienh jomc mienh caux dangh donx nyei mienh. Nzaangc jieqv. Bungx nouh nyei leiz. Beiv mangc Cuotv I^yipv 21 zaang 11 yiemc. 12 yiemc. Se gorngv caux meih mbuo juangc fingx nyei Hipv^lu Mienh, maiv gunv m'jangc fai m'sieqv, zuqc maaic tengx meih mbuo zoux nouh fu-sux meih mbuo 6 hnyangx taux 7 hnyangx. Wuov hnyangx oix zuqc bungx ninh cuotv. 13 yiemc. Bungx ninh cuotv nyei ziangh hoc maiv dungx bun ninh kungx-buoz baeqc zaux nyei mingh. 14 yiemc. Oix zuqc zoux hnyouv jangv bun ga'naaiv ninh, bun yungh ba'gi yungh mbiauh caux a'ngunc diuv. Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh, hnangv haaix nor ceix fuqv. Bun meih mbuo, meih mbuo yaac oix zuqc hnangv wuov nor bun ninh. 15 yiemc. Oix zuqc jangx jienv meih mbuo yiem I^yipv Deic-Bung zoux jiex nouh. Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh, yaac zuoqc meih mbuo cuotv daaih. Weic naaiv yie ih hnoi cingx hnangv naaiv hatc meih mbuo. 16. Mv baac se gorngv meih mbuo nyei nouh gauv gorngv, Yie siev maiv duqv meih mingh, weic zuqc ninh hnamv meih caux meih nyei hmuangv doic yaac duqv yiem longx. 18. Meih oix zuqc zorqv ninh nyei m'normh bangc gaengh longc zuei zuei tong hnangv naaic, ninh ziouc yietc seix benx meih nyei nouh aqv. Nouh beiz yaac fih hnangv nyei zoux. 19. Bungx ninh cuotv wuov zanc yaac maiv dungx korv-fiqv ninh zungv fu-sux meih juqv hnyangx. Biei cingx daaih nyei gong, mienh nyei gong-zinh gauh camv yietc buonc meih hnangv naaiv zoux yiem meih zoux nyei yietc zungv sic. Ziouv, meih nyei Tin-Hungh, oix ceix fuqv bun meih. 19. Daauh toi saeng-kuv nyei leiz. Meih mbuo nyei ngongh guanh, yungh guanh caux ba'gi yungh guanh nyei daauh toi dorn da'faanh gouv wuov deix oix zuqc fungx bun Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh. Maiv dungx longc ninh mbuo nyei daauh toi ngongh zoux gong, yaac maiv dungx japv daauh toi ba'gi yungh nyei biei. 20. Hnyangx-hnyangx meih mbuo caux meih mbuo nyei hmuangv doic oix zuqc yiem Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh, oix ginv daaih nyei dorngx yiem ninh nyei nza'hmien nyanc naaiv deix daauh toi saeng-kuv nyei orv. 21. Se gorngv haaix dauh saeng-kuv maaih dorngx nqemh, se buoz-zaux waaic fai m'zing maengh fai waaic fangx camv, maiv dungx ziec bun Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh. 22. Oix zuqc yiem ganh nyei mungv nyanc, maaih uix caux maiv maaih uix nyei mienh nyanc duqv nyei hnangv nyanc jung njaih wuov nor. 23. Mv baac maiv dungx nyanc nziaamv, Oix zuqc dox ga'ndiev ndau hnangv dox wuom nor. Tov meih mbuo tengx yie chia sẻ oc. Naaiv, tengx yie chia sẻ, Tin-Hungh yaac ceix fuqv bun meih mbuo oc.